Asa tung tangkas ma jo tariashon hamu mangalualu tu amanta pardenggan basa. Somba i. Asa binuat ma antong tano liat, binahen ma pinggan pasu, tung denggan do hami bona ni hasuhuton dohot boru nami mangaliat, dalan nami laho manjalo pasupasu. Baen damang. Horas guys, sebelum masuk ke videonya, jangan lupa klik tombol subscribe dulu guys, karena subscribe itu gratis, nggak bayar, nggak ada ruginya kalian subscribe channel kita. Dan dukung terus channel ini untuk menjadi channel nomor satu uning-uningan sedunia, ya kan? Biar maju musik Batak Indonesia. Oke, mauliate, horas. Asa tung tangkas ma jo tariashon hamu mangalualu tu amanta pardenggan basa. Anggiat dilehon ari na tiur ari na denggan di bagasan sadari on, di ulaonta, dipadao angka panghambat, dipadao angka hambaan holang, dilehon nang tiur ni ari. Alualuhon damang ma. Mauliate ma amang. Tangkas do hubio hami jala huontang hami angka raja di bagasan tingki on. Asa anggiat nasida rade maniroi dohot manuturi ulaonta di bagasan partingkian on. Asa barisbaris ni gaja di rura pangaloan, molo marsuru antong raja, tangkas ma i oloan. Molo nioloan dapot ma angka las ni roha. Alani, alualuhon damang ma tu adopan ni angka amanta raja. Mauliate ma amang. Di bagasan tingki on huontang hami do angka na liat na lolo, angka juara torop. Alani, asa anggiat rade angka na torop manangiangkon ulaonta di bagasan sadari on. Tangkas ma alualuhon damang tu juara torop, tu na liat na lolo. Laos paihut damang ma tu hasahatanna i. Amang panggual pargonsi. Asa Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Parmulaan ni huta, haborhatan ni jolma. Di bagasan tingki on marmula do hagabeon, marmula hamoraon, marmula do nang saluhutna na adong di portibi on. Alani, asa baen damang di hami gondang mulamula. Laos paihut damang ma muse gondang somba i. Asa jolo tangkas hami marsomba tu adopan ni Debata pardenggan basa i. Asa anggiat dipadao angka panghambat, dipadao saluhutna angka rintangan, laos dilehon tiur ni ari. Asa tiur ma antong songon mata ni ari, rondang songon mata ni bulan, asa rintar ma antong songon baba ni mual. Alani, baen damang ma di hami gondang mula, laos paihut damang tu gondang somba i. Mauliate ma amang. Nuaeng pe, asa baen damang ma di hami gondang sian pabagana lomak i, laos padomu damang ma antong tu panggurgurina i. Asa anggiat lomak antong angka pansalongan naeng salongon nami, jala gurgur ma saluhutna angka niula ni tangan nami nang angka na di balian. Asa anggiat ma antong marhite di ulaonta di bagasan sadari on, asa nangkok di angka pansarian, nangkok di angka pansamotan saluhutna. Songon i antong di angka na parkarejo, tongtong ma ditambai Debata angka tamba ni pangkat. Asa dohonon ma antong hata ni natuatua na mandok, asa ani Purbatua ma pinabongkak tu Purbatua, sinur ma antong na pinahan, gabe ma antong na niula. Magodang ma di angka na metmet siboru magodang, songon i na magodang penggeng tu na laho matua. Laos paihut damang ma muse di hami gondang saudara i. Asa anggiat marsaudara bohinami jala marsahala siharnang panailinami, ditumpak asi dohot holong ni roha ni Debata. Songon i nang ianakkonnami tarlumobi di bagasan sadari on. Gabe ma antong tu joloan ni ari anak na hasea, anak sioloan nasida, anak na gabe sitangihonon di angka hatanasida. Jala di bagasan tingki on naeng mangaliat ma hami amang. Alani, baen damang di hami gondang liat i amang. Asa binuat ma antong tano liat, binaen ma pinggan pasu. Tung denggan do hami bona ni hasuhuton dohot borunami mangaliat. Dalannami laho manjalo pasupasu. Baen damang ma gondang liat i. Horas. Mauliate ma amang. Nunga tung saluhutna dioloi hamuna di angka pangidoannami. Asa on pe, asa sahat ma tong angka na uli, sahat ma na denggan ditumpak asi ni roha ni Debata. Asa nitaho mual tio, binaen ma tu panuhatan. Baen damang ma gondang sitiotio, laos padomu damang tu hasahatan na i, pasahat pangarintarina i. Horas, horas, horas. Jadi mauliate ma, denggan ma hita muse marbaris asa tajalo ma panjouon ni angka ni horong ni hulahulanta. Songon i ma di hamu parmusiknami, ala naeng boanononnami ma tu pogu ni alaman, i ma ianakkonnami na manjalo pasupasu parbogason, baen damang panomunomuna i. Jadi nga tangkas ma hita dison, jongjong di angka na mangan tubu. Jadi asa masuk ma tu bagasan uis ma, parjolo hugoar hami ma. Hita na mardongan tubu Simanjuntak Sitolu Sadaina na adong sian Desa Naualu, suang songon i ma raja ni dongan sahutanami, alealenami, suang songon i angka dongan sahurianami, saluhutna ma tahe, asa masuk ma hamu angka raja ni dongan tubu, boru, bere nang ibebere. Baen damang sitogu na hundul i. Dangka hita na mardongan tubu. Songon i ma raja dongan sahuta, aleale, dongan sahuria. Songon i ma di hamu hulahulanami Sitompul, asa mangaradi ma raja i. Songon i ma tulangnami Harianja dohot Siallagan, bona tulang Pardede, bona ni ari Lubis. Suang songon i tulang rorobot Hutabarat, nang mata ni ari Binsar raja i Sihotang. Suang songon i nang di hulahula na marhahamaranggi, Hutabarat, Hutabarat, Marpaung, Barus, Rajagukguk, Pakpahan. Di hamu parmusiknami, di na naeng ro ma saluhutna horong ni hulahulanami. Asa baen hamu ma sitogu na hundul i. Songon i nang bona ni Dokter Diade. Dos ihut ma bona ni Ari Lubis. Songon i nang Makanar Binsar Raja i Sihotang. Nang di hulahula na marhahamaranggi. Hutabarat. Hutabarat. Marpaung. Barus. Rajagukguk. Nang dohot Pakpahan. Songon i ma di hamu hulahula nami na 70, hulahula ni Nambangan. Di naung singkop, hujohut hami angka na huontang hami. Partingkian on raja nami, hupasahat hami ma tu hamu.